Ma è che mi ha sparato Blitz e non ha sparato il blitz Aiutami in basso ragazzi Ma no, ma non muore, non muore, non muore Oh ma questo è dietro di me, what? Guardate la coltellatura Ma che ti ha fatto qua Oddio Nooo, dove era? Ma dove era? Vincchio Io c'ho brumato I tried Si, non mi sparava perchè sapeva già Vincchio ti guarda Cosa è giusto Vincchio l'ho tirato ora Ma dai, ma io sforzo in testa quello qua che fa Non dirlo a me, non dirlo a me Mezzo Questo qua mi fa prendere gli infarti Oddio, quanto in ritardo mi ha dato il kill? Ti dica ieri che ho sparato non so Ma mi dà le kill in ritardo Il server sta morendo Ooooo Che cazzo ho visto? Che cazzo ho visto? Che cazzo ho visto? Ooooo Rieccomi ragazzi sono vivo Che cazzo è quello che mi è volato sulla testa? A me, a me, a me, a me, a me Oh dio Che? Che cazzo sto vedendo? Oh mio dio Che cazzo loco Che lang, che lang Oh mio dio Non lo so cosa sta succedendo Cazzo l'avevo fi Che cazzo